Ae le i feagai tatou nei taeao ma le taitaiga o le tatou sauniga, na o e faitauina le Afioga a le Atua, avea o so tatou faafetai faatasi i le Atua i lenei taeao. Mai le Fai Salamo o Tavita e 30, Ieova e, ou te vivii atu ia te oe, auā ua e faaeaina au. Ua e le tuuina atu i e ita mai ia te au, ia latou mitamita mai ia te au. Ieova e lou Atua, na ou alaga atu ia te oe, ona e faamaloloina ai lea o au. Ieova e, ua e avae ia te au ai le tuugamau, ua e faaolaina au, ne i ou alu ifo i le lua. O upu ia o le Afioga a le Atua i lenei taeao, ma ou te manatu o le tatou faafetai faatasi lea i le Atua ma le auauna o Tavita, auā na le seinoa le alofa o le Atua, e le mafai ona tatou feiloai i lenei taeao fou, le alofa ma le agalelei o le Atua. Fai mai Tavita, le Atua e, ua e avae ia te au ai le tuugamau. Talitonu, po anapo, sa tatou malolo i tofaga. Sa pei tatou o tagata ua leai se ola. Peitai, faafetai i le Atua i lenei taeao. Fai mai le Fai Salamo, Ieova e, ou te vivii atu ia te oe, auā ua e faaeaina au. Ua e le tuuina atu i e ua ita mai ia te au, ia latou mitamita mai ia te au. Talitonu o le alofa lea o le Atua, tatou te faafoi ai le viiga ma le faafetai ia te Ia, auā na le seinoa Lona alofa ma Lona agalelei, tatou te le feiloai i lenei taeao fou i Lona alofa ma Lona agalelei. Avea lea o le leo i lenei taeao, faafeiloai atu ai i le Susuga i le Taitai o le tatou galuega, Pastor Willie Papu le faletua ma le nofo a alo. Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ma Lana tausiga i lona soifua. Tatou vaaia le maualuga, le aoina o le masina i le soifua o lana auauna, faapea foi i le Komiti Aoao e faafeiloai atu ai i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. E le gata foi i lea, o le aufaigaluega paia a le Atua mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, lenei taeao e faatalofa atu ai i le suafa manumalo o Iesu Keriso, talofa, talofa lava. Peitai, ae le i feagai tatou ma le upu a le Atua, valaauina le aufaipese, lagiina le viiga o leoleo taeao i lenei taeao. Auvae ia Iesu i luga o le sa tauro, na maliu ai mo e mau, ua solia le Tulafono. Fetalai mai Iesu, ou te le i sau, e tatala le Tulafono, ae mavae le lagi ma le lalolagi, ae le mavae se iota. Auvae ia Iesu i. maliu ai mo oe mau. Ua solia le Tulafono. Au vaai ia Iesu i luga o le satauro. Na maliu ai mo oe mau. Ua solia le Tulafono. Au vaai ia Iesu. Lau faia le tatou tatalo mo le upu a le Atua i lenei taeao. Lo matou Tama e o i le lagi, viia lava lau afio i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai tele i lau tausiga, aemaise o lau leoleoga i le soifua ma lo matou ola. Sa pei i matou o tagata ua feoti, peitai Tama, faafetai i lenei taeao fou ua e fagua le soifua o lau aufaigaluega aemaise o lau fanau. Matou aulia mai ai lenei taeao fou, viia lava oe lo matou Atua. Matou te valaau i lou Agaga Paia, se vaega o lau Afioga o le a matou faalogo i ai lenei taeao. Ma faamolemole afio mai, faamanuia e le gata o lau meafaigaluega o le efuefu a le eleele, ia e faapea foi le faafofoga a lou nuu i lenei taeao. Faamanuia mai ona o lou suafa Iesu. Amene. Nei taeao o lo o i ai le tatou mau autu e faapei ona faaautuina ai le tatou leoleo taeao e masani ai, aemaise o lenei aso ua tatou aulia i lona alofa ma lona agalelei. O lo o i ai lea o le tatou, tatou te o lava i le tatou mau autu i lenei taeao. O lo o maua lea i le Iakopo muamua o lona fuaiupu e 25. O le a ou faitauina, a o le matua matamata i le Tulafono o le saolotoga ua atoatoa ona lelei, ma ua tumau i ai o ia. E le se faalogologo ma le faagalogalo lena tagata, a o le anaana i le galuega e manuia o ia i lona lava anaana. E mai le faamatalaga a le aposetolo Iakopo i lenei taeao, a o le matua matamata i le Tulafono o le saolotoga, ua atoatoa ona lelei, ma ua tumau i ai o ia. E le se faalogologo ma le faagalogalo lena tagata, a o le anaana i le galuega, e manuia o ia i lona lava anaana. Suesue i ai le tusi lea o Iakopo, e lua mea na e tautala i ai le aposetolo i le mataupu lea muamua. E le gata o uiga o tofotofoga, po o le taua o tofotofoga i so o se tagata, ae le gata i lea, o le anaana i le upu, po o le Tulafono a le Atua. Lea e fai mai ai upu apoapoai a le aposetolo i lenei taeao, a o le matua matamata i le Tulafono o le saolotoga, ua atoatoa ona lelei, ma ua tumau i ai o ia. Pese lea na lagiina e le aufaipese i lenei taeao, manao e tatalaina ai le feau a le Atua, ma tau atu ai i tagata, leaga o le mea lea ua tupu i le taimi lenei, ua alalaga tagata ua le aoga le Tulafono a le Atua. Peitai fai mai Iesu lava ia e pei o upu o le pese, Luka e 6, Luka 16 fuaiupu 17, fai mai e mavae atu le lagi ma le lalolagi, ae le mavae se iota o se mataitusi o le Tulafono a le Atua. E faapena le mea lea e tautala i ai le aposetolo o Iakopo i lenei taeao. O le tagata e matua matamata i le Tulafono o le saolotoga, ua atoatoa ona lelei. O lona uiga, o le Tulafono o le saolotoga, o le Tulafono a le Atua. Lua Tulafono i totonu o le Afioga a le Atua, Tulafono a le Atua, Tulafono e 10 a le Atua, e taua o le Tulafono o le saolotoga, ma le Tulafono a Mose e tau o le amo o le pologa. Lea fai mai ai le Kalatia e 5 fuaiupu muamua. Mai ia outou tumau i le saolotoga ua faasaoloto mai ai outou, ae aua le toe tumau i le amo o le pologa. O le uiga o le Tulafono a Mose, o le amo o le pologa, feagaiga tuai, sa faiata mai i le maliu o Iesu Keriso. Agasala le tagata, fasi le manu, fasi le mamoe pe fasi le oti. Taimi uma e agasala ai. Mafuaaga na e taua o le Tulafono a Mose o le amo o le pologa. A o le Tulafono a le Atua, Tulafono o le saolotoga. Tulafono a e usitai i ai ma e anaana i ai, e te saoloto mai ai i le agasala. O le a faaauau le tatou Tulafono a le Atua, Tulafono o le saolotoga. Te faitau le Iakopo e 2 fuaiupu e 11, mai auā o ia na fetalai mai, aua le mulilua. Ua fetalai mai foi o ia, aua le fasioti tagata. Afai e te le mulilua, a ua e fasioti tagata, ua fai oe ma soli Tulafono. Ia faapea ona outou tautala, ia faapea foi ona outou faia, pei o e a faamasinoina i le Tulafono o le saolotoga. Tulafono a le Atua, Tulafono o le saolotoga. Mafuaaga na e 10 Tulafono a le Atua. E le mafai ona tausi le isi 9 ae soli le isi 1. Aisea? Leaga e faamasinoina ai oe i le aso o le faamasinoga e le Atua. Aisea? Leaga ua e soli le Tulafono a le Atua. Mafuaaga na e te tausia uma ai Tulafono e 10, poloaiga a le Atua. Lea fai mai faamatalaga a le aposetolo, auā o ia na fetalai mai o ai? Le Atua. Aua le mulilua. Ua fetalai mai foi o ia, aua le fasioti tagata. Afai e te le mulilua, a ua e fasioti tagata, ua fai oe ma soli Tulafono. Te faitau i le fuaiupu 10 ngai luga ae. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo, fai mai o se tausi i mea uma, ae soli le mea tasi, ua le aoga le Tulafono uma. Mafuaaga na e taua ai na e tausia Tulafono 10 a le Atua. Samoa aemaise o i latou o lo o faafofoga mai lenei taeao, e 10 Tulafono a le Atua. O le Tulafono o le saolotoga e faamasinoina ai oe e le Atua pe na e soli le Tulafono a le Atua. Mafuaaga na e tausi uma ai le 10. Aisea? Leaga o le Tulafono a le Atua. Fai mai lea o le autu o le tatou leoleo taeao, e manuia le tagata e anaana i le Tulafono o le saolotoga. Tasi lea lea mea lea e le mafai ona malamalama i ai le tagata. Aisea? Leaga e le mafai ona iloa le faamanuiaga a le Atua i le tagata e anaana i le Tulafono a le Atua. Tulafono o le saolotoga. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e manuia le tagata e anaana i le Tulafono o le saolotoga. Mai le faamatalaga a le Tusi o Deuteronome 4, fuaiupu e 40, o lenei, ia e tausiusi ana Tulafono ma ana poloaiga ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei, ina ia manuia ai oe ma au fanau, pe a mavae atu oe, ina ia e nofo tului ai i le laueleele, ua foai mai ia te oe e Ieova lou Atua i aso uma lava. Faamanuiaga lena a le Atua, e le gata o lou soifua o oe, o lou atalii, o lau fanau, e le gata i lea, e te ola tului ai i luga o le laueleele. Le gata i lea, fai mai le faamatalaga a le fuaiupu Deuteronome 6 fuaiupu e 2, ina ia e mata'u ia Ieova lou Atua, e te tausiusi ai i ana Tulafono ma ana poloaiga uma, ou te fai atu ai ia te oe, o oe ma lou atalii, ma le atalii o lou atalii, i aso uma o lou olaga, ina ia faaletelevaina ai ou aso. O lona uiga o le faamanuiaga a le Atua, fai mai, e le gata e manuia oe. Fa mea e faamanuiaga a le Atua. E le gata e manuia oe, e manuia lau fanau, e manuia le fanau o lau fanau. E le gata i lea, e faalevalevaina ai ou aso i luga o le fogaeleele. O le faamanuiaga lena a le Atua i le tagata e anaana i le Tulafono o le saolotoga. E le gata e manuia oe, e manuia lau fanau, e manuia le fanau a lau fanau, e faalevalevaina ai ou aso i luga o le fogaeleele. Ae tele tagata e le mafai ona latou iloa le faamanuiaga lea a le Atua, o lo o fai mai ai le Tusi Paia i tagata e anaana e tausi le Tulafono a le Atua. Faamanuiaga a le Atua. E le gata la o le soifuaga lenei, ae te faitau i ai i le Tusi o Faaaliga e 22 fuaiupu 14. Le i ai le faamanuiaga a le Atua, e le gata soifuaga lenei, ae i le lagi ma le ola e faavavau. E mai le faamatalaga Tusi o Faaaliga, mataupu e 22 fuaiupu 14, mai amuia i latou o e faia ana poloaiga, ina ia taga ia i latou le laau o le ola, ma ia latou ulu atu i le aai i ona faitotoa. Faaamuia lena a le Atua i le tagata e faia, e anaana, e le gata la e manuia i le olaga nei, lea e fai mai le Tusi Paia, e manuia oe o lau fanau, o lau fanau, o lau fanau, e le gata i lea e faalevaleva ou aso i luga o le fogaeleele, ae le gata i lea, e te ulu atu i le aai i le lagi ma le ola e faavavau ua saunia e le Atua. Aisea? Fai mai amuia i latou o e faia ana poloaiga. Faasolo le feau lenei taeao. Fai mai lea o le vaega muamua o le tatou leoleo taeao, fai mai, o le Tulafono o le saolotoga ua atoatoa ona lelei. E leai se isi tasi, leai se isi e mafai ona ia suia. Aisea? Fai mai, ua atoatoa ona lelei. O le Tulafono a le Atua, o le natura lena o le Atua lea tatou te auauna i ai. O le Tulafono e faamatalaina le Atua lea tatou te auauna i ai. O le Tulafono ua atoatoa ona lelei. Leai se mea e pio ai le Tulafono a le Atua. Mai le faamatalaga Roma 7:12, fai mai o lenei foi e paia lava le Tulafono ma le poloaiga e paia, e tonu ma ua lelei. O lona uiga o le Atua lea tatou te auauna i ai, o le Atua e paia. Ae fai mai le Tulafono lea ua atoatoa ona lelei, fai mai o lenei foi e paia lava le Tulafono. E faamatala e le Tulafono lea natura o le Atua, le Atua lea tatou te auauna i ai. E le gata e paia le Atua, e tonu ma ua lelei. E le gata i lea, fai mai le Salamo 19 fuaiupu e 7, e sao le Tulafono a Ieova, e faafoisia mai ai le agaga, e faamaoni poloaiga a Ieova, e faapotoina ai le ua faigofie. O le atoatoa lena o le Tulafono o le saolotoga po o le Tulafono a le Atua. E le gata i lea, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, Salamo 119, 142, o lau amiotonu, o le amiotonu e faavavau, o le mea moni foi lau Tulafono. Faafofoga i ai Samoa, e le gata e paia, e tonu ma lelei, e sao le Tulafono a le Atua, ae le gata i lea, o le mea moni foi le Tulafono a le Atua. Fuaiupu 144 fai mai, o au Tulafono o mea tonu ia e faavavau, ia e faalotomatala mai ia te au, ou te ola ai. O le uiga o le Atua amiotonu, o le Tulafono a le Atua e amiotonu. Tulafono a le Atua o mea tonu. Tulafono o le saolotoga ua atoatoa ona lelei. Le gata i lea vaega e lua, fai mai, ia e matua matamata i ai. O le uiga o le Tulafono lea o le saolotoga, ua atoatoa ona lelei. Fai mai lea o le faamatalaga a le aposetolo, ia e matuā matamata i ai. E le se faalogologo ma le faagalogalo lena tagata, a ia anaana i ai. Lona uiga, o le Tulafono a le Atua, Tulafono o le saolotoga, e le se faalogologo ma le faagalogalo lena tagata pe a faalogologo i ai. Tele tagata na ona faalogologo i ai, ia ma faagalogalo lava. Ae fai mai le aposetolo, anaana i ai. O le taua lena o le mataupu lea tatou te faafofoga i ai i lenei taeao. E manao le aposetolo, e le se faalogologo i tatou tagata, e le na ona faalogologo, a ia anaana i ai le upu. E le gata o le upu a le Atua, a o le Tulafono a le Atua. Lea fai mai ai Iakopo muamua lea fuaiupu e 22, fai mai, a ia fai outou ma e anaana i le upu, ae aua le na ona faalogologo i ai, o faaseseina ai outou e outou. Na uiga o le manaoga o le Atua ma le aposetolo i lenei taeao, o le anaana i le Tulafono a le Atua, o le mea sili lena ona taua. E le na ona tatou faalogologo i ai, ia ma tatou iloa, ma tatou masani ai, a ia tatou anaana i ai. O le mea lena lea e manao i ai le feau o lenei taeao. Mafuaaga na fai mai ai le autu o le tatou leoleo taeao, ia e manuia le tagata e anaana i le Tulafono o le saolotoga. E le gata i lea, fai mai le fuaiupu e 23, aua ai se tasi faalogologo i le upu, ae le anaana i ai, e tusa ia ma le tagata ua vaavaai i le faata i ona lava mata na fanau ma ia. Se vaai i le taua o le anaana i le Tulafono. Aisea? Ua faatusa nei le Tulafono a le Atua i le faata e te vaavaai i ai. Na e iloa lea, o le mea la e tau mai o le faata, foi lea e te tu i luma o le faata ma e vaai i ou foliga. Na tau mai lea e le faata ia te oe, le mea la e faaletonu ou foliga. E faapena le Tulafono a le Atua. Fai mai le fuaiupu e 24, aua ua vaavaai o ia ia te ia, ona alu ese lea, ua galo loa le uiga o ona mata. Leaga se amene e viia ai le Atua. Ae fai mai le Roma le 2 fuaiupu 13, fai mai, aua e le tau amiotonuina i luma o le Atua e ua faalogologo atu i le Tulafono, ae peitai o e anaana i le Tulafono e tau amiotonuina i latou. Si o le taua o le feau a le Atua i le taeao lenei, Samoa aemaise o le Ekalesia i lenei taeao, o le anaana i le Tulafono o le saolotoga, o le taua lea i luma o le Atua. E le na ona tatou iloa ma tatou faalogologo ai, ma tatou masani ai, ae o le anaana i ai, o le mea lena lea e manao i ai le Atua i lenei taeao. Mafuaaga na e manuia ai le tagata e anaana i le Tulafono a le Atua. Aisea? O le tagata e mata'u i le Atua. E le gata la i lea, ae fai mai le vaega mulimuli o le leoleo taeao, fai mai, ia e tumau i ai. O le vaega muamua o le Tulafono o le saolotoga ua atoatoa ona lelei. Fai mai lea o le aposetolo, ia e matuā matamata i ai. Na uiga ia e matuā anaana i ai. E le na o se faalogologo i ai ma faagalogalo i le Tulafono, ae ia e matuā tumau i ai. Fai mai, ia e tumau i ai. Lea fai mai ai Iesu i le Ioane 15 fuaiupu 10, mai afai tou te tausia au poloaiga, ona tumau lea o outou i lou alofa, pei ona ou tausia poloaiga a lou Tama, ma ou tumau i lona alofa. Taua o le matuā tumau i ai, e le gata na matuā matamata i ai, ma anaana i ai, a ia e tumau i ai. Mai lea o Ioane 14, 15, mai afai tou te alofa mai ia te au, ia outou tausi mai i au poloaiga. Le alofa i le Atua e tausi ai ma tumau ai. Faaali atu ai i le Atua le taua o lo tatou anaana i Lana Tulafono. Se tumau i Tulafono e 10 a le Atua, e aofia ai ma le Sapati, aso 7 o le Atua. Na uiga o Tulafono e 10 a le Atua, e manao le Atua e te tumau i ai, matua anaana i ai. E te le anaana i le 9 ae soli le 1, e leai. Tumau i Tulafono e 10 a le Atua, e aofia ai ma le Sapati, aso 7 o le Atua. Fai mai lea o Tavita o le maumulimuli o le tatou feau i lenei taeao. Fai mai Salamo e 40 fuaiupu e 8, Lou Atua e, ou te fiafia e fai lou finagalo, o lo o i totonu lava ia te au lau Tulafono. Lou Atua e, lona uiga, le Tulafono a le Atua. Le tioa fai mai Tavita i le Salamo muamua, ma ia amuia le tagata e le savali i le filifiliga o e amio leaga. Tulafono e mafaufau i ai i le ao atoa ma le po. Faapena le faamatalaga lea a Tavita. Mai lou Atua e, ou te fiafia e fai lou finagalo, o lo o i totonu lava ia te au lau Tulafono. Lona uiga, e tumau lava le Tulafono a le Atua i totonu o Tavita, i aso uma e ola ma soifua ai. Lea e fai mai ai, e i totonu ia te ia lana Tulafono. Fai mai lea o le autu o le tatou leoleo taeao, e manuia le tagata e anaana i le Tulafono o le saolotoga. E manuia, e le malaia, ae manuia. Faamanuiaga lena a le Atua, lea na tatou faalogo i ai i lenei taeao. E le gata o oe, o lou atalii, o le fanau a lau fanau, e le gata foi lea o oe e faalevaleva ou aso i luga o lenei fogaeleele. O le manuia lena, e le gata i le soifuaga lenei, ae o le lagi ma le ola e faavavau. Lea e fai mai ai Tusi o Faaaliga, amuia le tagata, amuia i latou o e faia ana poloaiga, ina ia ulu atu i le aai i ona faitotoa. Alofa le Atua faamanuia lenei taeao i lau faafofoga, ia tumau atu ia te ia lona viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Le au faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, ua maea le upu a lau afio i lenei taeao. Talo i lou agaga e faalautele, ma ia oo i finagalo ma faamoemoe o i matou uma na mafai ona faalogo i lenei taeao. Na ia matua matou manino ma iloa lelei ma anaana i le Tulafono a lau afio, auā e faamasinoina ai i matou. Matou tatalo lea i lenei taeao, Tama, faamanuia i lenei aso ma ona lavasiga ma ona faiva le Atua, pe a matou ulufafo i lenei aso, ia i ai lou agalelei ma lau puipuiga. Faamanuia mai Tama, faamagalo se upu pe afai ua le atoatoa i lenei taeao. I lou lava suafa Iesu ua ole ma tatalo atu ai nei. Amen.